Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ Shaꞈ teꞈ chehˇ ve uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo g'a chiˇ a hpehꞈ tuˬ a hkaw g'a ve awˬ pon htawˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, teˇ ha pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ tawˇ ehˉ ngaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ ve haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ leh, yawˇ ve ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. G'aw k'ai taˍ ve Liꞈ hpu chi ve htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui peu chehˇ ve, ngaˬ hui g'aˇ va chehˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ka tiꞈ yeˬ ve hk'e, yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ piˇ tehꞈ k'oˆ leh awˬ lawn lonˉ tehꞈ leh, teˇ geh henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e hpu k'oˍ shi k'oˍ naˉ jaˇ peuˬ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ yehˬ k'a yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ bvuhˆ tuˬ awˬ pon, hpu shi g'a ca ve, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, haiˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, maˇ oˬ ve ngaˬ hui miˬguiˬ ve kanˉ htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh te chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ yuˬ ve i la chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e te G'uiˬsha geh lo teˇ geh bon lawˬ ve awˬ yanˇ teˇ g'aˇ tawˍ teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ ve maˇ k'oˆ, leuˉ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh lo k'ai leh bon yehˬ taˆ leh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ te kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ nuˇ la jaˇ chehˇ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yawˇ k'ai tcuh laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'e le hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui hpu shi ca g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ teˇ kaˬ g'a k'ai ve le. Chi htaꞈ pa taw leh yehˬ k'a awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ kaꞈ loˍ la jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh chaw laiˉ ceuˬ chaw laiˉ g'aˇ hpu shi ca ve awˬ hk'aˇ maˇ shu daꞈ ve awˬ hk'oˆ, yaꞈ nyi awˬ co-e awˬ meh bvuhˬ jaˇ ve heˍ ve awˬ hk'aw lo hpu ca ve awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Heˍ ve awˬ hk'aw lo hpu ca ve awˬ ceuˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ leh maˇ caˉ daꞈ. Ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'e leh le, heˍ ve maˇ heˆ. Heˍ ve hk'e leh ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ka tiꞈ yeˬ ve k'oˆ ve meh hk'aˬ hk'e ve le k'oˆ ve yawˇ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ k'awꞈ nyi gaˇ ve yoˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haˍ jaˇ leh hk'aˬ hk'e peˬ k'ai pa k'ai htawˇ kaꞈ le, a shu yawˇ yonˍ ve teˇ ceuˬ leh hkanˍ yuˬ taˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ peˬ maˇ pa vawˆ tiˍ taˍ leh huˉ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ leh tcuhˉ kuiˬ hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ na g'a ve yoˬ. Leh ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha teˇ hpaˍ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ hui yonˍ g'a leh yawˇ htaꞈ g'aˇ va g'a ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ peˬ maˇ pa leh zuhꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Leuˉ ve k'o, awˬ lawn uiˍ jaˇ ve teˇ maˬ lehˬ, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ g'a te tuˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ htaꞈ awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ leh te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ka tiꞈ yeˬ tuˬ awˬ lawn uiˍ jaˇ ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma pa taw le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui ve g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha lehˬ, ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu na g'a tcuh gaˇ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ka tiꞈ piˇ leh, ka tiꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ tehˬ awˬ na te biˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ chaweh cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi teˇ pawˆ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ ve 12, ka naˉ 2 te leh 3 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˉ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbraˍhanˍ htaꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˉ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve ka tiꞈ biˇ la ve awˬ kaˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo 25 hk'awꞈ hk'e maw taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. 25 hk'awꞈ k'oˆ ve awˬ hk'awꞈ yanˇ lehˬ, chaw yaˇ teˇ g'aˇ paw la leh uiˍ la leh, a shu yawˇ ve hkui sheh awˬ hk'oˆ lo huˉ yeˬ g'a nawꞈ lawꞈ ve maw ve awˬ hk'awꞈ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a shu yawˇ dawˇ taˍ ve hk'e le, a shu yawˇ ve kanˉ hk'aˇ htaꞈ gu leh te taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha awˬ hk'e leh yawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ chi htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te biˇ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ nyi ma vaiˇ puiˉ ve yoˬ. Laꞈ haiˉ heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 55 ka naˉ 8 te leh 9 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve dawˇ hk'aˇ leh yawˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yawˇ ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ leh awˬ yanˇ htaꞈ maˇ shuˍ daꞈ tehꞈ k'oˆ leh hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh haꞈ yuˬ leh yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ law puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve hk'e leh, awˬ hk'awꞈ yanˇ hk'aˬ hk'e maw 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 k'ai kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te biˇ laˇ tuˬ awˬ pon ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve G'uiˬsha yawˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Leh nyi nawˬ teˇ lawn yuˬ law k'o kaꞈ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ baˬ taˉ leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ htaꞈ oˉ k'oˍ ca peu k'ai ve, yawˇ hui dawˇ taˍ ve hk'e le a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ hui ve awˬ pfuhˍ lonˉ awˬ pa lonˉ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ taˉ ve ka tiꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ hk'aw lo yawˇ hui teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ chiˇ baˬ piˇ. G'uiˬsha geh lo k'awꞈ jiˇ k'awꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaꞈ k'aw hpaw piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ leh, yawˇ piˇ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na te biˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ tuˬ leuˉ leh loˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ henˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e ve peˬ k'ai pa k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'e ve chehˇ kuiˬ lo gaˬ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ, G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ peˬ maˇ pa k'ai ve chaw teˇ g'aˇ awˬ lawn henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ awˬ yanˇ cawˇ cawˇ bon lawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Daˍyeˍlaˆ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ lehˬ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ teˇ kaˬ lo gaˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ kaˬ lo yawˇ oˉ k'oˍ pui ve G'uiˬsha maˇ heˆ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Chaw liˇ vaˇ liˇ maˇ shuˍ daꞈ, caˇ ve dawˬ ve kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ ti lo yawˇ g'a gaˬ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ Daˍyeˍlaˆ lehˬ yawˇ teˇ mui teˇ jaw ve hk'e le G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ htaꞈ awˬ yanˇ maˇ haˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Lehˬ, peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ shaˉ hoꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ tuˉ taˇ taˍ ve shaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo, daꞈ ve awˬ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ awˬ pon awˬ g'aˇ cawˬ ve mawˇ hpaꞈ mvuhˇ naw teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ awˬ pon yawˇ leuˆ yuˬ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh shu ve mvuhˇmiˬ lo ngaˬ hui maˇ g'a gaˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ gaˬ tuˬ yoˬ. Lehˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha leh awˬ chawˇ awˬ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha htaꞈ bon lawˬ tuˬ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ tuˬ, oˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon tawˍ laˇ tsuhˇ laˇ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ hui yehˇ chehˇ ve phone teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh le social media teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha geh lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ haˍ la jaˇ ve yoˬ. Leuˉ ve k'o, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh bon lawˬ oˉ k'oˍ pui tuˬ te g'a tuˬ awˬ pon haˍ la jaˇ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, bon yehˬ taˆ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ muiˬ daꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ haˍ la jaˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ lehˬ le, ngaˬ hui g'a jehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo k'o, phone htaꞈ ceh tiˉ nyi gaˇ ve, phone geh ceh tiˉ awˬ yanˇ piˇ k'ai ve maˇ maˇ g'a mawˬ chehˇ ve yoˬ. Chi ve lehˬ le, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ka tiꞈ maˇ yeˬ tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ leh shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpanˍ k'ai ve k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha geh lo bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ka tiꞈ maˇ k'ehˆ tuˬ awˬ pon, hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ htaꞈ haꞈ shaˉ leh daꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kui lo caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, hk'a biˇ hk'a sheˆ cawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ pehˬ leh le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ kaꞈ loˍ jaˇ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hpehꞈ htaꞈ pa taw leh, teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ hk'a shuˍ shuˍ, hk'aˬ hk'e ve awˬ nyi awˬ haˉ, hk'aˬ hk'e ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpanˍ k'ai htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'awꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, ngaˬ hui ve caˇ ve dawˬ ve, ngaˬ hui ve k'oˆ ve yaw ve k'ai ve laˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ cawˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh htaˇ awˬ na lo k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ pawˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ vuiˬ yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ leh te ve awˬ lawn htaꞈ leuˉ leh awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ lehˬ laꞈ ka yaꞈ k'aw htaꞈ g'a juˇ tuˬ awˬ pon tuꞈ hkanˍ jaˇ ve htaꞈ yawˇ shiˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve, yawˇ ngaˬ hui awˬ pon hkanˍ suh taˉ laˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve dawˇ law kuiˬ cawˬ leh, G'uiˬsha ve k'aw jawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui jiˇ loꞈ la gaˬ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'e leh le, ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ g'a te cawˇ ve kanˉ htaꞈ na yuˬ leh awˬ leh hk'a gaˬ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ htaꞈ henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Leh nyiˇ law teˇ law yuˬ law k'o, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 25, ka naˉ ehˉ 14 te leh 24 kaˬ lo g'a mawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ leh yawˇ ve awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ hpu chi aꞈ piˇ taˉ leh yawˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai ve tawˇ pa haˉ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ ceˬ chi shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ ve awˬ hk'e leh awˬ lawn peu teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn peu teˇ g'aˇ hpu 5000 g'a ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ awˬ yawˬ 5000 g'a tuˬ awˬ pon kanˉ te ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ htaꞈ na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ le. Yawˇ kanˉ te taˉ ve awˬ hk'aˇ, yawˇ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ g'a ve hpu 5000 htaꞈ yawˇ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ yaꞈ k'aw tawˆ k'ai taˍ ve htaꞈ pa taw, k'awꞈ k'awꞈ la tuˬ ve awˬ nyi htaꞈ yawˇ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo, yawˇ kanˉ htaꞈ co caˇ te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ yanˇ htaꞈ sheˉ la ve awˬ hk'aw lo kanˉ htaꞈ co caˇ te ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, bawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ le. Ka tiꞈ yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo bawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. A shu yawˇ g'a ve awˬ vuiˬ htaꞈ co caˇ leh te ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Leh yawˇ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo le, awˬ tehˬ awˬ na awˬ yawˬ g'a leh awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ te tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ vuiˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ dehꞈ awˬ yanˇ htaꞈ yehˇ ve awˬ hk'aw lo te ve pa taw, awˬ yawˬ 5000 k'awꞈ g'a taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn chi ve htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ka tiꞈ yeˬ ve tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hpu laˬ ma la tuˬ te ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ g'a ve awˬ bon maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Awˬ bon chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ bon hk'a caweh caweh yehˇ puiˉ tuˬ leh hpu laˬ ma la tuˬ ngaˬ hui te puiˉ tuˬ kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ leh meuˇ g'a k'oˆ ve yoˬ law k'o, ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, Awˬ ha hpu biˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ tehꞈ ngaˬ hui na g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Awˬ ha hpu awˬ shiˍ k'awˇ shiˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ htawˇ kaꞈ tanˇ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Ngaˬ hui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e peˬ k'ai pa k'ai kaꞈ, hk'aˬ hk'e taw taw haˍ ve awˬ nyi awˬ yanˇ gaˬ la k'oˆ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ponˬ laˬ taˉ ve awˬ nyi awˬ yanˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ jaˇ taˉ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve yoˬ. Yawˇ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ sheˆ chehˇ sheˍ ve htaꞈ pa taw leh maˇ k'oˆ le. Leh k'awꞈ caˉ leh G'uiˬsha yawˇ ka tiꞈ yeˬ chehˇ ve G'uiˬsha, ka tiꞈ yeˬ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ taw teˇ g'aˇ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve maˇ k'oˆ, yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aw lo ka tiꞈ yeˬ tuˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh bon yehˬ taˆ leh bon hkawˇ shiˉ hkawˇ na ve, bon kanˉ shiˉ kanˉ htaꞈ teˇ geh chiˇ aꞈ leh te ve, a shu ve yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ leh ka tiꞈ yeˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ, awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ na ve teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon shiˉ caˉ leh k'awꞈ naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ taˇ shaˍ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ, nawˬ ka tiꞈ yeˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ peˬ maˇ pa leh yaꞈ nyi hk'a gaˬ cawˬ chehˇ taˍ ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ pehnˇ ve hk'a shuˍ shuˍ nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ na yuˬ leh, hpu laˬ maˇ la tuˬ te puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ pawˆ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh g'a henˇ g'a jawˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ g'a yuˬ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo awˬ leh hk'a gaˬ ka tiꞈ yeˬ leh na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. G'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ-oˆ. Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ leh lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.